Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer srid akini, ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt isallen ineggura, i ɣur d-nuɣal ass-agi diɣenni, xas akken i mazal d nnefṣ n ssaɛa bac ad nebdu tadwilt akken s nwulef ɣef 9 d asawen. Ass-agi akken yella lmatch, tella temlilit gar la JSK akked Lmuludya n Lezzayer, i texṣer la JSK malheureusement sin yiswiyen ɣer yiwen. Donc, nenna-yas ad nebdu, ad nɛeddi ar wayen nniḍen. D timlilit i d-yellan tameddit akini deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, ilmend d timlilit n leɛḍil, la première journée, ur tturarent ara gar la JSK akked Lmuludya n Lezzayer, am i d ass-akini, tettwawexxer deg wass n 24, normalement, neɣ 20 septembre, tettwawexxer am i d ass umenzu n tuber ass-akini. Donc, texṣer la JSK, lexṣara-ines tamezwarut, d akini, deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, annar ajdid i ɣur tekcem, melmi kan turar contre Aqbu, terbeḥ-itt, terbeḥ Aqbu sin yiswiyen ar yiwen, ma d Lmuludya n Lezzayer, ass-akini, texṣer aṭas n ssebbat, yeɛni, ur netteffer ara ad d-nini ayen yellan, ad t-id-nawi s lmizan, mebla ma nzegged, mebla ma nessenqes, akken i t-walaɣ nekkini. Tamezwarut, kul ḥaǧa yella bac ad tili d tameɣra, annar d lɛali-t, kulci yecbeḥ, kulci iɛedda akken iwata, xas, yeɛni, imferǧen sufrin bac ruḥen ḥeḍren timlilit akini, un classico, diɣenni, mačči kan ad ḥeḍren, nekk i fehmeɣ-tt, mačči kan bac ad ḥeḍren timlilit akini, mais en même temps bɣan ad découvrin annar akini, Ḥusin Ayt Ḥmed, yettwabnan deg-ina, ur ssinen ara, i leɛmer i kecmen ɣur-s, alors ḥaren akk ad ruḥen, ad kecmen, ad walin annar akini, d annar i d amezwaru, bɣan ad t-walin, nekkini akka i tt-fehmeɣ, ɣer wid i d-yerzan bac ad ruḥen ad ḥeḍren, mais en même temps, bien sûr, tarbaɛt n la JSK tjebbed, tesɛa aṭas les supporters, les fans, imferǧen, neɣ imsebɣiyen. Donc, ruḥen-d ad tt-walin, bien sûr, ad tt-walin, ad tebdu amecwar ajdid, ncallah, xas akka texṣer ass-akini, ad tebdu amecwar ajdid di ddabex uḍar, di tmurt n Lezzayer, di tmurt n Tefriqt, pourquoi pas. Donc, kulci yella, imferǧen qwan, ruḥen-d akkit enthousiastes, cennun, ttencouragin l'équipe, kulci yella, ɛla kulli ḥal, les images i d-itteffɣen di tiliẓri daɣen, twalam-tent akkit cebḥent. Tis snat, imyuraren akkit llan, ḥaca Neccaṭ i yeblisin, ɛla ḥsab akken i t-id-yenna Farid Zemiti, asleɣmay amɛiwen n Ben Chixa. Donc, kullec yella. Y a pas, ulac d acu ixuṣṣen i terbaɛt la JSK bac ad ssken iman-is. Ula d Budbuz i d-wwin d aneggaru gar yimyuraren i d-xeyyren, i d-txeyyer la nouvelle direction, la nouvelle direction technique, d wayen tt-yettabaɛen. Ula d netta yekka-d, xas akkenni nwala-t yekka-d timidement, mazal ur yekcim ara, akken qqaren, di lmeɛmaɛ. Kulci yella bac akkenni ad d-tili d yiwet temlilit icebḥen, imahat ara terbeḥ la JSK. Malheureusement, malheureusement, mačči d ayen i d-yeḍran, ur lḥant ara tlufa akkenni, d la JSK i ixesren à la fin de la rencontre, tagi d tamezwarut. Tis snat, d, amek i s-qqaren, d Lmuludya i d-yewwin iswi amezwaru, umbeɛd yégaliser-d Matani, d Lmuludya d-yernan iswi aneggaru, isi i terbeḥ. Donc, d acu ara d-nini di les buts-agi-nni, ils sont acceptables i la JSK akked Lmuludya n Lezzayer, xas yeɛni iswi-nni wis sin, nekkini cukkteɣ-t yella kra, yella kra. Mi akken susmen akk yimdanen, ulac wi d-ihedṛen, nniɣ-as ḥader i d-qqareɣ, susmeɣ. Nekkini cukkteɣ un hors-jeu, mais akken susmen akk, ulac wi d-ihedṛen, yenna-d c'est un hors-jeu, nniɣ-as ur ssineɣ ara, axir ad susmeɣ, ur d-qqareɣ ara c'est un hors-jeu. Wwin-d Lmuludya n Lezzayer, wwin-d iswi i s-irebḥen. D acu i nwala di temlilit-akini i iɛekkren la JSK? Tamezwarut, d Buɛaliya yerraṭi, akken kan i d-wwin ṣḥab Lmuludya, ula d netta, il a eu une occasion en or, soit ad d-yawi, soit ad yefk abalun, ad d-awin wiyiḍ, netta yessufeɣ-itt complètement. L'occasion-nni i iruḥ le nul akked la victoire, ma amer d-yewwi, ma ad d-tili la victoire. Donc, Buɛaliya, ass-akini, yessefsed cwiya, ad s-nini, quand même d ajewwar yettkumbatin, yettazzal, yettdribli, yeḥrec, et cetera. Mais ass-akini, il est à côté de son sujet, akken qqaren. Donc, Buɛaliya d tamezwarut. Tis snat teḍra-d Madani. Madani, ass-agi yurar akken iwata. Nekkini walaɣ-t yurar mliḥ. Yurar mliḥ, vraiment, engagement, yewwi-d iswi, yewwi-d iswi, i s-dégaliser la JSK. Umbeɛd ikemmel, hop, am i d-yeɣli Delort. Ilḥeq-it ar uqejjir, umbeɛd ruḥen am i la VAR. Nwala Buxalfa, ur tettuɣ ara isem n Buxalfa, axaṭer ttmektayeɣ-t-id s Buxalfa dihna, xas yeɛni Buxalfa nessen-it nekkni la JSK, nessen-it daymen, daymen ça va pas. Ça va pas, nettcakkat-it, imahat di lḥeqq-is, ixeddem lxedma-s, imahat d tazedgant, mais nekkni daymen il y a quelque chose. Yeqqim d wid yettasistin, la VAR, c'est la vidéo référée, assistance référée. Yeqqim tagnit meqqren, ur nefhim ara dinna. Est-ce que d netta i yebɣan ad iqenneɛ ṣṣḥab la VAR-nni belli Madani ur ilaq ara ad t-expulsin, neɣ d ṣṣḥab la VAR-nni i s-id-yeqqaren d lɣelṭa tameqqrant, ilaq ad t-expulsiḍ. Takini tura ad d-bin ar zdat, balak ad ḍrunt les questions réponses de la presse, wid iḥeḍren dinna, imahat ad d-ibin kra. Axaṭer c'est pas normal, qqimen tazwayt, ttɛeddayen, ttɛawaden, ur neẓri ara d acu i yeqqar Buxalfa akked, amek i s-qqaren, winna, la VAR, amek i s-qqaren, anda-t yisem-is dakini, ad jebdeɣ isem l'assistant-nni la VAR, l'arbitre nniḍen la VAR, voilà. Donc, la VAR Ben Braham. Ben Braham, ula d netta diɣen yettruḥu-d ar dakar Tizi Uzzu, ilindi, slindi. Akked diɣen Buzid, wulf-iten, ttruḥun-d ar dakini. Donc, d acu i yehder Buxalfa akked Ben Braham, Buzid ur ṭewwlen. Remarquiwet-tt, ur ẓriɣ ara ma tremarquim-tt akka am nekkini. Donc, ṭewwlen, hedren aṭas. Ayɣer i ṭewwlen? Est-ce que d Buxalfa i yebɣan ad ten-iqenneɛ belli ur ilaq ara ad yekspulsi Madani, neɣ d ṣṣḥab la VAR-nni i s-yennan ilaq ad tekspulsiḍ, umbeɛd melmi tekspulsiḍ le meilleur joueur n wass-akini, acu d-yeggran i terbaɛt n la JSK, ad tqerreɛ cwiya, bac ur d-yettili ara un score plus lourd, xas akkenni wten lmeǧhud-nsen bac ad d-égalisin. Donc, timlilit dinna i tefsed, tefsed complètement. Donc, acu ad d-nini, d tinna i d tiyita tameqqrant. Tella tiyita nniḍen, ur nefhim ara, ur nefhim ara, nekk ur fhimeɣ ara, ur ẓriɣ ara ass-akini walaɣ Ben Chixa s tkaskiṭ n général, c'est bien, mais ur fhimeɣ ara, mada biya ad aɣ-t-id-yessefhem, ayɣer, acḥal aya akk, acḥal les matchs amicaux, les matchs, même le match iɛeddan contre Aqbu, ayɣer Cekkal daymen yettiki-d i 11 imezwura i d-ikeččmen. Ass-akini ur t-id-yessekcem ara. C'est un choix, d ṣṣeḥ, mais c'est wakini imahat yedéstabilise cwiya l'équipe diɣenni. Yezmer lḥal ad tili ssebba i déstabiliser l'équipe i la première mi-temps. Ixaṭer nwulef Cekkal ikcem-d di le 11 i d-ikecmen. Ass-akini, armi d dqiqa tis 74 i d-yekcem. Donc, ha-tt-a d acu i nezmer ad t-id-nini ass-akini, l'effet majeur, nekkini d wikini i d-yerran lwelha-inu, ur fhimeɣ ara acuɣef akkagi. Tura texṣer la JSK ass-akini, c'est pas la fin du monde. Akken qqaren, balak il faut du temps i terbaɛt-agi la JSK bac ad d-taf iman-is. Tamezwarut, même nettat ur twulef ara annar-agi n Ḥusin Ayt Ḥmed. Ur twulef ara tetturar dinna. Donc, il faut du temps, ula d nettat, bac ad twulef annar-agi-nni, u ad tetturar mliḥ. Surtout, la JSK, généralement, i le stade gazonné tetturar akken iwata. Tura, c'est les mécanismes, ilaq ad mwalafen les joueurs gar-asen, bac ad rebḥen. Donc, voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ. Ayen nniḍen, normalement, twalam akkit amek i d-rzan les supporters, rzan s waṭas, ḥeḍren-d timlilit seg wul, soutenin tarbaɛt-nsen seg wul, malheureusement, texṣer. Ad d-fkeɣ kan, balak imahat, anwa akk i tt-id-yekkan di temlilit-akini, ad nwali anwa i d-yewwin les buts diɣenni, ismawen-nsen, ata daki, la fiche technique. Donc, ikcem-d Ben Rabaḥ, Ḥamidi, Madani expulsé, Muqeddem, Mɛemmri, Sarr, Kanouté, umbeɛd ikcem-d Berkan di dqiqa tis 74 deg umkan-is, Budbuz, umbeɛd ikcem-d deg umkan-is Ouattara di dqiqa tis 74, Buɛaliya yurar armi tfuk temlilit, ma ur ɣliṭeɣ ara, di derniers instants-nni ur ten-walaɣ ara. Leḥmari akk, ikcem-d Reǧǧam di dqiqa tis 65, Buɛaliya ikcem-d Cekkal deg umkan-is di dqiqa tis 74. Iswiyen yewwi-ten-id Madani di dqiqa tis 42, ma d iswiyen n Lmuludya n Lezzayer yewwi-ten-id Tabti di dqiqa tis 9 akked Ḥalaymiya di dqiqa tis 68. Voilà, donc, d acu i nezmer ad t-id-nini sur le plan technique ɣef wayakini. Tura, ma tebɣam, les arbitres, ad d-smektiɣ kan ismawen-nsen d wikini, d Buxalfa, Wared Ben Slama, akked Wahab. Quatrième arbitre, Mahat. L'arbitre la VAR, Ben Braham. L'assistant-ines d Bouzid. Donc, voilà la fiche technique de temlilit-akini gar la JSK akked Lmuludya n Lezzayer i texṣer malheureusement terbaɛt n la JSK, sin yiswiyen ɣer yiwen. Tura, d acu awen-iniɣ, tzemrem ad d-tessiwlem, fkeɣ-d l'essentiel des informations. Tzemrem ad d-tessiwlem s ttawil n Viber, ma tebɣam ad d-tawim awal, ad d-tinim ṛṛay-nwen sur le plan technique, timlilit-akini, d acu i twalam deg-s, d acu i ixuṣṣen, d acu i point fort, malgré la défaite, yezmer lḥal tarbaɛt n la JSK ar zdat tefka-d akka, imahat ayen isi as-tiniḍ ar zdat imahat ad tqeɛɛed. Donc, asawaḍ ɣur-wen. En attendant, ad waliɣ dakini les messages akini, Top Chat, ttwaliɣ dihin Lilic tenna-d bonsoir, Dda Muḥend, JSK a rien à donner sur le terrain, ni la défense, ni le milieu, ni l'attaque. 0, Mouloudia, il mérite la victoire. D ṣṣeḥ, ad rnuɣ kan yiwet lḥaǧa. Ad rnuɣ yiwet lḥaǧa. Les deux buts i d-wwin les Mouloudiens, ṣḥab Lmuludiya, wwin-ten-id sur le même axe. L'axe-nni azelmaḍ ar tamayin, syenna i ten-id-wten, syin i d-truḥ tyita. Ad nernu diɣen Ben Rabaḥ, ulac acu yexdem. Ass-akini, le but amezwaru, c'est un petit pont i s-id-wwin. Allah ɣaleb, il est jeune, mazal, il faut du temps bac imahat ad yamɣur, bac imahat ad iqeɛɛed. Neɣ, bien sûr, tura balak ad fken l'occasion i Ḥadid, ad yuɣal Ḥadid, netta acḥal d abrid i yurar, imahat ad yuɣal Ḥadid diɣenni, syin balak ad yili meilleur ɣef Ben Rabaḥ. Donc, voilà. Mourad Bouras, bonsoir. Je pense que la JSK n'est pas encore prête. Je ne suis pas inquiet pour la suite du championnat. Vive la JSK. Tanemmirt-ik. Hachmi Ben, les joueurs africains sont nuls. Bon, wagi d ṛṛay-ik, Hachmi Ben, mais quand même, anwa i d-yessawalen? Yella wi d-yessawalen, yella wi d-yessawalen. Oui, un instant, un instant, Naṣer, Naṣer i d-yessawalen. Azul a Naṣer, lɛeslama-k. Allô, ça va, Dda Muḥend? Azul, lɛeslama-k, amek i tettiliḍ, ça va? Ça va, Dda Muḥend. Ça va, kečč labas a Dda Muḥend? Wallah, ça va, lḥemdullah. D acu ara ɣ-d-tiniḍ? Twalaḍ lmatch ass-akini? D acu ara d-tiniḍ? Ah, walaɣ ara lmatch a Dda Muḥend. Nekk zemreɣ ad walaɣ lmatch JSK. Acḥal agi ur t-walaɣ ara. Ah oui, ah. Voilà, acḥal agi a Dda Muḥend. Ayen? Ttuqameɣ s ttagadeɣ. Wallah. Voilà, ttagadeɣ ad waliɣ lmatch, safi zemreɣ ad k-d-iniɣ, waḥed 5 ans agi walaɣ ara lmatch. Ah oui. Alamma yekfa, ad ɛawdeɣ akk les séquences-nni, ad ɛeddiɣ akk fell-asen ad waliɣ. Alamma yeffeɣ-d le résultat. Thennaḍ. Ah, a Dda Muḥend, alamma yeffeɣ-d le résultat. Oui, ɛla kulli ḥal, c'est un choix, d acu ara k-id-iniɣ. Wallah, ma ttwaliɣ akka, même di tilivizyu, ad d-iɛeddi, umbeɛd akit kan yebdu, ad ffɣeɣ. Ad ffɣeɣ alamma yekfa lmatch. Alamma yekfa lmatch. Eh ben, d acu ara k-iniɣ, Qqimeɣ ɛawdeɣ ciṭuḥ akk, ad ttwaliɣ akk merra, ad ttwaliɣ akk amek lɛebd. Eh ben, d acu ara k-iniɣ, wagi c'est un choix, c'est le choix-inek. Txuṣ mliḥ JSK, txuṣ. Txuṣ, mazal, c'est un chantier, c'est un grand chantier, JSK. Oui. Mais ça viendra, balak ar zdat. Ah? Balak ar zdat ad tuɣal, ad tqeɛɛed, neɣ xaṭi? Wwin-d les Balak ar zdat, tura ɣef ça va, c'est-à-dire, amek ad d-iniɣ, l'entourage du club, akken nettwali akken ala nsel yelha. Akken ala nsel, akken ala nettwali yelha. L'organisation telha. Tura mazal, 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 d acu ad k-d-iniɣ, psychologiquement, il y a un problème psychologique, a Dda Muḥend. Wallah. Ah, il y a un problème psychologique. I tura le problème psychologique-agi aɣ-yettabaɛ mkul seggas, neɣ amek problème psychologique-agi aɣ-yettabaɛ mkul seggas, neɣ amek? Amek a Dda Muḥend? Nniɣ-ak problème psychologique-agi aɣ-yettabaɛ mkul seggas, neɣ d acu d lmeɛna-yakini? Allô? Truḥ, iruḥ. Truḥ la connexion yid-s. Ih, les Africains. Nwala Boualia. Boualia yettṛaṭi diɣen. Yesɛa une belle force. Yesɛa une belle force. Ama wakini, ama d-yessawel sunati axir. Allô? Allô? Azul, lɛeslama. Labas? La, ça va, lḥemdullah. I kečči, ça va? La, lḥemdullah, lḥemdullah, lǧehd. Lḥemdullah. Aql-aɣ en direct, aql-aɣ en direct. Oui. Axir, lɛeslama. Siwlemt-d s Viber, ya axir. Amek? Fehmeɣ ara, wallah ma fehmeɣ. Siwel-d s Viber. Ah, Naṣer, lɛeslama-k a Naṣer. Oui, oui. Aniwa? Wallah ma fehmeɣ akin, ur fehmeɣ ara. Oui. Ah oui. Eh ben. Oui, ma tewwi-d kan les buts d lɛali, mulac diri-tt. Awa, siwlet-d s Viber, ur fehmeɣ ara syakini, je suis désolé. Siwlet-d s Viber. Siwlet-d s Viber, yeshel, a wen-in-sleɣ, ad yi-d-teslem, ur fhimeɣ ara. Naṣer Mulhouse neɣ anda d-yeqqar, ur fhimeɣ ara, axaṭer c'est avec son syakini akkit. Donc, il vaut mieux ad d-tsiwlem s ttawil n Viber. Nniɣ-awen les Africains-nni, Boualia, yettgenniz, Kanouté daɣen, yettgenniz mliḥ, yekkat s uqerruy, mi kul mi ara iwet abalun s uqerruy, yessufuɣ-it ar berra. Tura ma tekkateḍ s uqerruy, ad tessufuɣeḍ abalun ar berra, huwa mara, ulac lfayda deg-s. Ilaq ad tekkateḍ, mi ara tewteḍ abalun, ad tviziḍ, ad tḍeggreḍ ar les buts. Donc, voilà. Hada yeqqel-d Naṣer. Oui, ala ɛeslama a Naṣer, oui. Oui, a Naṣer. La connexion-inek diri-tt. Tesɛiḍ une mauvaise connexion a Naṣer. Donc, voilà, d waki d lmuckil. Ad waliɣ dakini, Bourache, yenna-t-id wakini, Bourache yenna-yak, je ne suis pas inquiet, la JSK n'est pas, je ne suis pas inquiet pour la suite du championnat, vive la JSK. Yenna-d Hachmi Bani, les joueurs africains sont nuls. Salim Salam, yenna-d, tout le monde voulait un entraîneur européen, sauf Medane et Doudane. Ben, tura wakini c'est le choix-nsen. Ben Ahmed Salah, les joueurs africains sont des, non, c'est des professionnels. Ur tezmireḍ ara ad d-tiniḍ awal am wina. Xaṭi, diri. Donc, ilaq, llan wid i d-yessawalen s WhatsApp, siwlet s Viber, s Viber, nekkini s Viber yeshel. Voilà. D acu nniḍen, Berrouche Karim yenna-d bricolage. Yenna-d dihna Lilic, ass-a terbeḥ JSK, terwi complètement, ur tt-neɛqil ara. Bouha Mohamed yenna-d l'arnaque des joueurs africains. Akka i t-id-yekteb. Voilà. D acu nniḍen, d acu nniḍen? Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem. Laïd Akriche yenna-d, non, c'est la faute de l'entraîneur et les cinq joueurs africains recrutés. Faire jouer quatre Africains recrutés dans le même match, c'est pas normal. Ben Chicha n'est pas à la hauteur. Plus de cinq joueurs africains recrutés. Winna Tamaziɣ Lwennas yenna-d vivement le retour de Mellal. Marco Van Basten yenna-d Boudebouz out. Mexluf Arab yenna-d cette année la JSK ne va pas le haut du tableau, ils seront au milieu. Jamal Haddadi, il faut faire jouer les espoirs de la JSK. Voilà d acu i d-uran dinna di le Top Chat. Tzemrem ad d-tessiwlem s ttawil n Viber i axir, bac ad wen-in-sleɣ mliḥ, ma tebɣam ad d-tawim awal ɣef temlilit-akini. Aɣbel ameqqran n les supporters yettabaɛen akkit temlilit-akini d annar Ḥusin Ayt Ḥmed. Qqaren akkit, ncallah, ur sḍurun ara les supporters, ama d wid n JSK, ama d wid n Muludya. Ffɣent-d kra n ttṣawer akkenni n les supporters n Muludya, bedden sufella n les sièges, ur ilaq ara ad xedmen akkenni, mais ur ẓriɣ ara ma yella les supporters n la JSK, ula d nutni xeddmen le comportement-nni, ur ilaq ara ad d-yettili akkenni. Il faut que, amek i qqaren, ad ttḥaraben u ad ttḥadaren amkan bac akkenni ad yeṭṭef tura, ad yerreẓ un siège, deux sièges, trois sièges, 10 sièges, tezmer takebbanit ibedden ɣur-s ad ten-tbeddel. Mais ad rẓen aṭas, obligé mbeɛd les supporters ad ttɣiman ɣef ssiman. Et voilà, c'est malheureusement. Hamid Khiyari, pour le deuxième, moi, je suis d'accord avec toi. Moi aussi, j'ai un peu de doute d'un hors-jeu. Nekkini walaɣ c'est un hors-jeu. Mais susmen akk ula d les joueurs n la JSK ur d-hdiren ara. Donc, balak ssnen la réglementation xir-iw, nniɣ-as, axir ad tsusmeḍ, ur t-id-ttader ara. Ad ken-id-smektiɣ kan. Aql-aken acḥal yid-wen i d-ikecmen, niqal tessawḍem, ɛeddan 200 i d-ikecmen yid-neɣ ass-akini, tanemmirt-nwen. Meɛna deg winat n j'aime, ayen ur txeddem ara j'aime pour aider le travail-agi-nneɣ ad d-yettbin kter. Llan wid ur ssinen ara l'émission-agi-nneɣ, neɣ llan ssnen-tt zik, nwan teḥbes, ur teḥbis ara. C'est parce que tettum ad txedmem j'aime. Ad txedmem j'aime, ça ne coûte rien. Ad txedmem j'aime, plus teqwam wid i d-ixeddmen j'aime, le système, amek i s-qqaren akkenni, algorithme n YouTube, ad tt-id-sélectionner bac ad tbin gar les chaînes i ixeddmen lxedma lɛali. Wa ken-in-yettaweḍ kul mi ara txedmem kac ḥaǧa, kul mi ara nxedem kac ḥaǧa, ad d-nawi kac ḥaǧa, wa kunwi, ad ken-in-yaweḍ signal, ad wen-inin, ha-t-a yeffeɣ-d wayakini, ma tebɣam ad twalim di la chaîne flan. Donc, ad truḥem ar dinna. Ttwaliɣ dihin Ḥamid Xyari yenna-d, Buha Muḥemmed yenna-d deɛwessu n Ḥanaci, Allah yerḥmu, ad t-yerḥem Rebbi Ḥanaci, bien sûr, yexdem, grâce à lui, d netta i yewten ɣef ṭṭabla bac ssulin-d annar-ina dihina. Mesɛud n Ayt Ɛmer yenna-d, il fallait recruter cinq à six joueurs plus expérimentés, faire promouvoir nos espoirs depuis plus de 2 années, au moins formés pour les parader. Voilà. Yadden Saïd, bonsoir Dda Muḥend, ce n'est pas grave, on a perdu. Maɛlic, la prochaine fois, on va gagner, ncallah, d acu akka i d-iniɣ. Amɣid Lunas yenna-d ulac deɛwessu, c'est le travail qui compte. Dez Mendes, le coaching était complètement raté. Il aurait fallu attendre la sortie de Lahmari vers la 70e minute de jeu pour entamer son premier remplacement. D ṣṣeḥ, tella takini diɣenni, c'est un problème. Nniɣ-awen, ass-akini, ijbed Rebbi, ikukra Ben Chixa, ikukra l'adversaire, Boumel, l'entraîneur-nni, adversaire-ines, ikukra-t, yettraǧu ad t-iwali netta d acu ara yexdem, bac ad yexdem la tactique-ines netta. Il fallait d keččini, d kečči qui reçoit, puisque c'est la JSK qui reçoit. Donc, c'est à la JSK d'imposer une tactique pour le Mouloudia d'Alger. Pas attendre de voir la tactique du Mouloudia d'Alger pour faire sa contre-tactique. Atan nekcem diɣenni, mačči n politique, hein. La contre-tactique. Voilà. Donc, il fallait la JSK, dès que tekcem-d, ad texdem la tactique-ines nettat, u ad s'imposer. C'est comme ça, normalement, ara leḥḥunt tlufa. Malheureusement, donc, voilà d acu ara wen-id-iniɣ ɣef temsalt-akini. Donc, tura, d acu ara wen-id-iniɣ, balak nebɣa ad d-nawi awal ɣef yiwen un cadre, surfet-iyi kan. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ma tebɣam ad d-tinim kra, aql-aɣ dakini, ad nernu ad neqqim ciṭuḥ yid-wen, ma tebɣam ad d-tinim ṛṛay-nwen ɣef wayen i d-nhegga i wass-akini, ur ẓriɣ ara anda rriɣ. Non. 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 Bac kan, imi ahat ad d-awiɣ awal ɣef les supporters, ayen ssufrin, yeɛni, ssiwel-d s ttawil n... Azul. Ah, il coupe. Il coupe. Il fallait appeler sur Viber, yaxir, c'est plus simple. Donc, ttṣawṛa akini i d-tettwalim dakini, d amdegger-nni i d-yellan di tṣebḥit, ass-akini, ama deg Iɛeẓẓugen, ama deg unnar umenzu n novembre, akka d-tettwalim dakini, ttṣawṛa i d-newwi di internet. Dakini tettwalim dima deg Iɛeẓẓugen. Azul. Azul, lɛeslama, anwi d Sadaq? Lɛeslama-k a Sadaq, amek? Ça va, lḥemdullah, d acu ara ɣ-d-tiniḍ, amek, d acu i twalaḍ? Ass-nni akken imyurar n Weqbu nniɣ-ak, nekk ɣur-i frat. Wallah. Aḥeqq Rebbi, lmeɣreb-agi, nekk ar ɣur-i frat, a Dda Muḥend. Oui, hein. Ah, wa, xaṭer rien de spécial. Même l'entraîneur, il est pas vraiment un grand entraîneur, a Dda Muḥend. Ah non, on ne peut pas le juger sur un seul match. Ur nezmir ara ad t-njuji sur un seul match. Wa xaṭi, ixuṣ, wallah lɛaḍim ma ixuṣ. Ixuṣ, tura mačči d netta kan, même les défenseurs-nni, wallah lɛaḍim, ruḥ. Eh, c'est défenseur, le défenseur winna. Eh, c'est un problème, d ṣṣeḥ. Il y a... Rebbi ma yesɛa amkan-is deg la JSK, wallah ma yesɛa amkan-is. Akk. D acu ara k-iniɣ? Ma yesɛa ara amkan-is, wallah lɛaḍim ma yesɛa amkan-is. Walu, ixuṣ mliḥ akk ya, ixuṣ. Première mi-temps ur ferǧeɣ ara, nekk ẓriɣ anda ara sɛuɣ, wallah ma ferǧeɣ, leḥqeɣ la deuxième mi-temps. I d acu i d lḥel? Lḥel-is, llan xuṣṣen, am les joueurs-nni iberkanen-nni daɣen, Buɛliya, neɣ Yusqa Buliya. Buɛliya, ih. Ah, win daɣen ikkat kan. Rebbi ḥaca yesserbuḍ. Ikkat s uqerruy, yettɛelli iman-is, tuxam yettrati, ur keččem abalun yessufuɣ-it ar berra. Ikkat yettrati aṭas, aḥeqq Rebbi, a lukan, meɛna ulac wara isekkren, a lukan ssuraren aɣrib-nni. Aḥeqq Rebbi, ass-a, Oui, hein. Wallahi lɛaḍim, lukan ssuraren, tari sɛa de qualité, yesna di dribble, ikkat belli beɛd, même les tirs de loin yesɛa. Oui, d ṣṣeḥ, c'est possible, c'est possible. La deuxième mi-temps, leḥqeɣ deuxième mi-temps, aḥeqq Rebbi ar ula nerxer la JSK. Oui. Ama Boudebouz. D acu i yexdem Boudebouz? Yeɛni d acu i yexdem? Oui. Ur ten-tjuj ara, premier match ur ten-tjuj ara. Imi d-ikcem axir ṛṛejm-nni. Oui. Awḍa, mi d-ikcem axir ṛṛejm-nni, axir-as. Ih, d acu ara k-iniɣ? qennɛen-iyi. Eh ben, tanemmirt-ik, merci beaucoup. Aya. Ncallah Rebbi, ahat, ncallah, wagi kan, ahat ad qqlen ad d-siwlen. Ncallah, ar zdat ad qeɛden. Tanemmirt-ik. Aya, lḥayat, acḥal n sna tura, nekkni newwi seg, ncallah. Très bien. Mkul aseggas ad s-nini ncallah, mkul aseggas ncallah. D acu i tebɣiḍ ad nexdem? Ad neṭṭef izem deg umeẓẓuɣ-nneɣ. Tanemmirt. Nettmenni. Nettmenni. Ad iqbel Rebbi, ncallah. Ncallah, Rebbi, ad d-nini daɣen, ncallah, ncallah, ad nexdem akka. Voilà, voilà, llan wid yebɣan, walaɣ dihin bɣan ad ssiwlen kra. Tanemmirt-ik. Aya, ala. Ala xir. Saɛa, slama, saɛa, slama. Ttwaliɣ dihin yiwen, ma yebɣa ad d-yessiwel, ma yebɣa ad d-yessiwel, ɣiwlet ur ttɛeṭṭilet ara, xaṭer nekkini ma ur d-tessawalem ara, je suis obligé d'arrêter, hein. Ata wakini daɣen, chaque fois d-yessiwel, mbeɛd ad yeḥbes. Ad yeḥbes nnumru-ines, ur ẓriɣ acuɣef. Ur ẓriɣ ara acuɣef. Donc, voilà, wwiɣ-d niqal bdiɣ ttawiɣ-d awal ɣef kra n tlufa. Frontières. Azul. Ala xir, ala ɛeslama. Anwa i d-yessawalen? Xadir si Tiret. Anwa? Xadir si Tiret. Xadir di Tiret. Lɛeslama-k a Xadir, ça va? Labas, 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 walu. Ah oui, hein? L'attaque, walu, l'attaque. D acu i tt-ixuṣṣen exactement? Ixuṣṣ l'attaque, ulac win ara imarkin. Ulac win ara imarkin. Twalaḍ Buɛaliya yerraṭi. Buɛaliya yerraṭi ass-akini, yerraṭi un but, face à face, yerraṭi, tebɛet, yerraṭi. Abrid nniḍen, ncallah. Abrid nniḍen, ncallah, voilà. Saɛa, beslama, tanemmirt-ik a Xadir. Tanemmirt-ik. Aya, beslama. Tanemmirt i Xadir. Donc, voilà, l'attaque n'a pas été efficace. Surtout, il y a, mi yeffeɣ Madani, c'est un problème. Xas, yeɛni, wten lmeǧhud-nsen. Wten lmeǧhud-nsen. Non. Wigi d-yessawalen s numéro privé. Ala. Azul, azul. Azul. Allo. Azul, lɛeslama. Axir a Dda Muḥend. Axir, lɛeslama. Anwa i d-yessawalen? Allo. Anwa i d-yessawalen? Allo. Oui, oui, akin selleɣ. Selleɣ akin. Allo. Oui, oui, akin selleɣ. Ah, Allah ɣaleb. Nekkini selleɣ akin. Ẓriɣ acuɣef. Où est le problème? Allô? Allô? Allô, oui. Selleɣ akin. Selleɣ akin. Allô? Il fallait ad d-hedreḍ. Selleɣ akin. Azul. Allô? Allô? Mauvaise qualité, le Allô? Allô? Oui, akin selleɣ, akin selleɣ. Xedmeɣ, tesɛiḍ un problème dinna à ton niveau. Alain. Tessawaleḍ-d, il ne passe pas. Yetteffeɣ-iyi-d yisem n Alain dinna, ur fhimeɣ ara acuɣef. Donc, le son yetteffeɣ-d, nekk ɣur-i yetteffeɣ-d ṣṣut-ik, selleɣ akin u kullec. Mais ilaq ad d-thedreḍ yid-i, ur ttenziheḍ ara wanda nniḍen. Il faut que ce soit comme ça. Ad nuɣal kan ɣer wid i d-ixedmen les top chats, Nourdine Alou yenna les joueurs du milieu de terrain sont out, ce qui a provoqué défaillance des trois compartiments, aucune cohésion dans le jeu. Yenna-d Tony Chic, yenna-d c'est pas grave, la JSK en rodage, le retour. Azul, azul, lɛeslama. Allô? Allô? Azul a Dda Muḥend. Azul, lɛeslama, selleɣ-ak-in. Azul a Dda Muḥend. Azul, lɛeslama. D acu-t akka, ur d-tsellem ara? Allô? Allô, kunwi le problème-nwen, tesmeḥsisem quelque part, à une source nniḍen. Donc, imi ara tesmeḥsisem ar wanda nniḍen, ur d-tsellem ara. Wamma dakini, tout est en règle. Tout est en règle. Ala Muḥend, ad tesleḍ, a Dda Muḥend? Ah, selleɣ-ak-in, selleɣ-ak-in, nniɣ-ak-in akin selleɣ, mi hedder-d yid-i s Viber. Ur ttṛaju ara, parce que ma tesmeḥsiseḍ ar tilivizur neɣ, ur nezmir ara ad nehder. Allô? Llan kra ad smeḥsisen ar tilivizur. Il y a un décalage. Il y a un décalage, donc. Allô? Ala, lxir a Dda Muḥend. Ah, xir, lɛeslama. Allô, allô, Dda Muḥend. Oui, akin selleɣ. Allô? Akin selleɣ, mais hedder-d di tilifun-inek, hedder-d di tilifun-inek. Avec ton téléphone. Allô, allô. Ah, allô, allô. Hedder-d di tilifun-inek. Allô? Eh ben voilà. Malheureusement. Ay Ɛla Seklawi. Tessawaleḍ-d mi tesmeḥsiseḍ ɣer tilivizur, à une autre source. Il faut, ansa d-tessawleḍ, syin ad d-thedreḍ yid-i. Ad yi-d-tesleḍ i ṣṣut-iw. Dinna, wama sinon, yesɛedday, nekkini ttwaliɣ ṣṣut, normalement, yesɛedday normal. Ad t-nvérifier d'ailleurs. Azul. Ha. Yesɛedday normal. Voilà. Donc, mi ara d-tessiwlem, yesmeḥsis ar portable. Tesmeḥsiseḍ à un autre portable, neɣ quelque chose comme ça. Allô? Allô, oui, akin selleɣ, lɛeslama. Ah, lḥemdullah, mais je pense ɣur-k yella problème, hein, yella décalage. Xaṭer mačči ḥaca nekkini, ak ssawalen wiyaḍ, je pense c'est la même chose. Non, balak tesmeḥsiseḍ à un autre portable. C'est possible. Eh, ma En tous les cas, maɛlic, maɛlic, ça y est. Tesmeḥsiseḍ l'émission. Mbeɛd dinna, il y a un décalage de l'émission. Ah, la, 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 win iban, win iban, mais ma k-d-hedreɣ nekkini ur d-tettarraḍ ara. Remarqué belli waḥed 10 secondes bac akken i terriḍ-iyi-d ma tqableɣ l'émission-agi. Non, ttarraɣ-ak-in, selleɣ-ak-in, très bien, tura ṭṭfeɣ-k-id s tilifun. Maɛlic, maɛlic. Maɛlic, ulac fell-as. Asawaḍ ɣur-k, ini-d. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Dda Muḥend. Ini-d d acu ara ɣ-id-tiniḍ ass-akini. Atan nerfa mliḥ ɣef lmatch-agi. Wallah. Le coaching, il était très raté ɣur-k. Yeɛni mačči bac kan ad wteɣ ɣef l'entraîneur. Ça arrive. Oui. Mais le coaching était raté. Oui. On était très dominé par le MCA. C'était visible, c'était très visible. Oui. C'est-à-dire, les joueurs-nni, isem-is iberkanen-nni. C'est pas péjoratif, hein, iberkanen i d-niwi. Xuṣṣen, ur lɛiben ara. Il y avait Sarr, il lɛeb la dernière fois, ça va cwiya. Mais wiyaḍ-nni, ils étaient vraiment out. Surtout daɣen, Boualia, c'est catastrophique. Donc, c'était très visible. Il avait pas, en fait, la condition physique. Isem-is. Oui. Boudebouz, c'est un transfert raté. Nekk ayen ur fhimeɣ ara. Jeté par la fenêtre. Amek? Ayen ur fhimeɣ ara. Acuɣef Ben Chixa, tous les matchs amicaux, tous les matchs amicaux, hein, presque, on peut dire tous, plus le match contre Akbou, Cekal yettiki i la formation d'entrée. Abrid-agi yeǧǧa-t armi d la 74e minute. Acuɣef? I mačči kan d annect-agi kan a Dda Muḥend. Boualia, par exemple, Angalan, c'est très visible. Amek yettrati, yettrati bezzaf. Yerrati, ass-agi yerrati un but. Tɛeṭṭleḍ bac akken ad teskecmeḍ Berkan. Berkan mačči d Cristiano Ronaldo. Oui. Mais il faut donner plus de chance. Oui. I Berkan. Berkan, c'est vraiment, il est talentueux. Et puis, aqcic-nni isem-is yesɛa akken, c'est un petit jeune, amek akken isem-is, Axrib. Axrib, eh. Nwala isem-is, kecmet Axrib. Bon, ad d-nini Axrib, balak ad t-neǧǧ en troisième option. Mais Berkan, il fallait ad yekcem minimum, minimum à l'entame de la deuxième mi-temps. Oui. Una d isem-is Boudebouz. Il n'avait pas la condition. Mačči d la feinte i txedmeḍ. Un 10, ilaq ad tiliḍ meneur de jeu, ayen, yeɛya, iban yeɛya. Désolé, teɛyiḍ, steɛfu. Steɛfu, il fallait être remplacé rapidement. Il faut, remarquez, hein. Et il faut qu'il soit prêt complètement. Mi nlɛeb di 10, mi nlɛeb di 10, remarquez, mi nlɛeb di 10. Ẓer seg lemsiyad yuɣalen, mais il y avait plus de jeu, plus de qualité de jeu que mi llan akken i 11. Oui. D ṣṣeḥ. Sincèrement. Tella taki. Donc, le coaching, il était raté. C'est vrai, le niveau global, yeɛya, ɛla kulli ḥal. Niveau global, on s'attend pas grand-chose. Oui. Mais le match-agi, il aurait pu le négocier le minimum, minimum avec un nul. C'est-à-dire, les Messiens, ils étaient kif kif, ils sont pas au moins le match nul. Niveau, peut-être une légère, peut-être revenant légèrement. Selḥayen abalu, mais peut-être lukan nexdem des bons remplacements, enfin, lukan nexdem des bons remplaçants, ayen akk, il a fait des substitutions imeɛnen. Je pense la tournure du match ad tbeddel. Donc, pour moi, c'est le coaching. Mačči d tiyita tekkat fell-as, en tous les cas, ça arrive, c'est son deuxième match. Mais c'est quand même étonnant, parce qu'un entraîneur, un gars, un entraîneur, mačči tqaɛsi un petit entraîneur, bon, même si ça le sous-entend un peu. Oui. Normalement, twalaḍ minimum la mi-temps, twalaḍ isem-is Boudebouz yeɛya. Amek la première mi-temps k-d-imudd ara, amek ad tettṛaǧuḍ ad k-d-imudd une deuxième mi-temps? Oui. Donc, le milieu yeɛya, il fallait vraiment quelqu'un pour dynamiser le milieu-nni. Et dominan mliḥ. Et c'était vrai, sincèrement, je m'attendais à une plus lourde défaite. Je m'attendais à 3-1, 4-1, sincèrement. Oui. Vu la tournure des matchs, revenant mliḥ. Et c'est, voilà, on aurait pu éviter un minimum avec un nul. On ne méritait pas un plus que ça. Mais je pense, lukan il a fait des bonnes substitutions, on aurait pu minimum un nul. Mieux qu'une défaite, parce que au moins psychologiquement. Et voilà. Et encore une fois, juste le point. Et ça prouve belli tamurt-nneɣ, mais c'est un problème général, ɛla kulli ḥal. Oui. Tella une certaine incompétence là, vraiment. C'est, ad tṛuḥeḍ ad d-tawiḍ des joueurs, nekkini. Ad tṛuḥeḍ ad d-tawiḍ 4, 5, 6. Ẓriɣ, pour moi, le seul recrutement imeɛnen, Madani, winat Lḥemri. Oui. Le reste, c'est vraiment à jeter. C'est des coûts de centaines de milliers, balak dollars, balak ad ttxelliṣen acu. Oui. C'est malheureux alors que nesɛa des pépites. La région, asmi teǧhed, teǧhed s warraw-is. C'est pas du régionalisme, acu, hein. Oui. Il faut toujours ad d-tawiḍ, mais d-tawiḍ les meilleurs, c'est vrai. Oui. Bac akken ad plus d'expérience. D ṣṣeḥ. Donc, c'est malheureux, nruḥ kan akka les pépites-nneɣ. Ass-agi d awal Cravache sur le terrain, d Kusayla. Mačči parce que d aqbayli neɣ acu, non. Lḥemri yelɛeb mliḥ. Lḥemri n Mɛesker waqila. Et c'est un bon joueur, hein. C'est un très bon joueur. C'est une belle recrue. Win aten isem-is Madani Xdan, je pense c'est une bonne recrue. Yella Cekkal, Cekkal diɣenni, yelɛeb bien. Ẓriɣ acu, il a fait un, ça va. Abrid-agi ur t-id-yessekcem ara armi d la 74e minute. C'est pas normal. Non, non, le coaching yeɛya. Il a raté, espérons qu'il va se rattraper d'ailleurs. Après, le niveau global, il ne faut pas s'attendre au miracle, hein. Oui. À part, mais il a vraiment un sursaut d'orgueil, ça peut changer. Le niveau national, je pense, il est assez proche. Oui. Donc, s'il y a un sursaut d'orgueil, ça peut se rattraper. Sinon, oui. Voilà, espérons qu'il nous soit, voilà, normalement c'est rattrapable et voilà, il faut être optimiste. Oui. Espérons qu'il va se rattraper, Ben Chicha et les autres joueurs. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Dda Muḥend. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Aya, ruḥ d wayeḍ, ruḥ d wayeḍ. Tanemmirt-ik. Donc, voilà. Asawal ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim awal ɣef wayakini. Nekk nniɣ-as, icebba-yi-d Rebbi, icebba-yi-d Rebbi. Je peux me tromper. Ben Chicha, ass-akini, il a voulu attendre le Mouloudia appliquer sa tactique. Ensuite, il va faire sa propre tactique. C'est-à-dire, il va bien analyser le Mouloudia, umbeɛd ad yexdem. Mais malheureusement, netta tamezwarut, c'est lui qui reçoit, Donc, normalement, celui qui reçoit, d netta i ixedmen la tactique, wayeḍ il va l'étudier amek ad tt-id-ikuntri. Tagi tamezwarut. Tis snat, yessika-d Boudebouz pour, amek i s-qqaren, xaṭer ttraǧun-t akk, bɣan ad t-walin, bɣan les supporters ad t-walin, et cetera. Donc, allô, allô. Axir, lɛeslama. Lɛeslama-inek. Lɛeslama-k. Tessawaleḍ-d s Viber anda nniḍen, deg micro, ur d-selleḍ ara, neɣ amek? Ur ẓriɣ ara, non, refdeɣ-d normal, mais ur yi-d-selleḍ ara. Ça va tura, seg dinna ulac, ur yi-d-selleḍ ara. Tura ça va. Ça va, lḥemdullah. Amek, d acu ara ɣ-id-tiniḍ ass-akini? Ah, wa, JSK, kan JSK, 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 seg wass-agi ad txedmeḍ, ulac, ulac. Ah, deux matchs, deuxième match. Boudebouz, qqaren-ak Boudebouz, joueur, Boudebouz, winna, ulac. Akken wala. Boudebouz, wala ad d-iwwiḍ. Akken i s-yenna umeddakel-nni, mačči di deux matchs ad d-tban, mais normalement, ass-agi ad d-tban akken d-msiɣ. Ass-agi ad d-tban akken Boudebouz. Eh, mais quand même, kan Boudebouz, nniɣ-ak, normalement, ass-agi ad d-tban, deux matchs, ṣṣeḥ, ɛla kulli ḥal, deux matchs drus, mais normalement, ass-agi ad d-tban akken d-msiɣ, quand akken ulac. Oui. Déjà, à 11 xesren deux, d 11 xesren 2 à 1. Voilà, aseggas-agi JSK akken wala, nekkini, ulac. Qqaren-ak Boud, les grands joueurs, Boudebouz, Boudebouz, kan Boudebouz. Il est âgé, meqqer di leɛmer, winna. Oui. Voilà, akken yeɛǧib, ulac les joueurs, Boud les joueurs, Boud les joueurs, mais aṭas, ṭṭuqet wawal ɣef JSK, Boud les joueurs, xedmen, xedmen. Normalement, ass-agi ad d-tban akken d-msiɣ. Un grand club akked JSK. Ṣṣeḥ, ɛla kulli ḥal, mačči di deux matchs ad d-tban. Yura-d yiwen dihin i Top Chat, yenna-d la JSK tesseɛya iman-is contre Aqbu. Ça peut être diɣen i d ayen. Akked Uqbu, difficilement i rebḥen. Sseɛyan iman-nsen contre Aqbu, asmi d-tewweḍ Lmuludiya, tessehla-s i Lmuludiya. Voilà. Voilà. Tagi diɣen, c'est une hypothèse. Akka, akken wala, aseggas-agi JSK, aṭas i yeqqar ad telɛeb ɣef les, je crois, ad telɛeb balak le 5, 6e, 7e place, parmi les 10e places, je crois, ad telɛeb le premier rôle. Oui. Voilà, normalement, ass-agi ad d-tban akken d-msiɣ. Oui, oui. Nnan-ak Boud les joueurs, les grands joueurs, Boudebouz, Constantine, voilà, nekkini. Non. Akken Boudebouz. Boudebouz, wwin-t-id, mazal, il n'est pas prêt, lḥaqiqa. Mais pour le public, pour satisfaire le public, nekk icebba-yi-d Rebbi, c'est ce qu'ils ont fait. Pour satisfaire le public, bɣan ad t-id-sseknen. Bɣan ad t-id-sseknen, atan, c'est la vedette, c'est notre star, et cetera. Ah, akken yeqqar akken tout ça pour ça, ya, Boudebouz, il est âgé, c'est un humaniste. Voilà, akken, voilà les grands joueurs. Aṭas i ṭṭuqet wawal, jusqu'à les grands joueurs, là, grand entraîneur, voilà. Daɣen, xuṣṣen daɣen, di les gardiens daɣen, a Dda Muḥend, ẓer acu twalaḍ. Aniwa? Les gardiens, les gardiens, le gardien, ah, le gardien, ass-akini, ça ne va pas. Ass-akini, le gardien, cwiya kan. Honnêtement. Ah, oui, c'est un gardien. Ah, wwin-as-id aballon. Le premier but, wwin-as, sɛeddan-as aballon gar iqejjaren-is. C'est pas normal. Daɣen xuṣṣen di le gardien, daɣen, ulac le gardien. Hein? Yella Ben Rabaḥ akked wagi, Ḥadid. Ulac, d win yella, yella Ḥadid, Ben Rabaḥ, Ben Rabaḥ, donc, wwin-as-id un but gar iqejjaren-is, iɛedda uballon. Il n'a pas anticipé bac ad iqerreɛ l'attaquant-nni. Le deuxième but sur une même, presque une même erreur akken i diɣenni. Xas yeɛni ncukket akkagi un hors-jeu, et il n'a pas fait grand-chose. Yettabaɛ akken qqaren aballon s wallen u xlaṣ, hada ma kan. Malheureusement. Ah, ulac, seg balak, balak sya ccetwa, balak mercato hivernal, ilaq ad d-awin un très grand gardien. Ilaq ad t-id-awin. Voilà. Alamma neslek le championnat aller. Imi akka, d acu ara txedmeḍ? Tura ad ṭṭfen utwiki sya ar ccetwa, sya ar janvier, u mbeɛd ad d-awin un grand gardien. Voilà. Akken walaɣ teɛǧib, normalement, ass-agi ad d-banen, deux grands clubs, ass-agi ad d-banen, ouais, ass-agi ad d-banen. Mačči d ṣṣeḥ, akken s-nna umeddakel-nni, deux jours-nni, d ṣṣeḥ, ɛla kulli ḥal. Mais normalement, ad d-banen, akken MCA, quand même. Mais ad d-banen, ad walin. Mais le Mouloudia, c'est un club rodé, hein. C'est un club très bien rodé. Ah oui, c'est un champion, c'est un club champion. Il a appelé la compétition africaine, il bute de grands joueurs. Il ne faut pas négliger lḥaǧa-yakini. C'est comme ça. Laɛben, ils sont rodés. Nniɣ-ak-id, ils sont rodés par rapport à nekkni. Nekkni contre Magra i laɛben, contre des clubs, la Turquie, n'importe quoi, c'est pas. Voilà, voilà. Qqaren-ak jusqu'à ce que txedmem, tleɛbem, cukkeɣ ulac. Oui, ggan ara mliḥ. Am les joueurs, ulac. Ad tekkseḍ waḥed rebɛa les joueurs, neɣ acu dinna, c'est tout. Voilà. Tura ar zdat ad d-ibin. Ass-agi ad d-banen, ad walin. Ad d-ibin ar zdat. Xeṣren. Oui, balak ça viendra, ça viendra, inchallah. Inchallah, tura akka, laqawen aqayaḍ, voilà. Layas, ma lḥal ad d-tuɣal, si jamais. Absolument. Iba tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Dda Muḥend, ǧǧiɣ-ak lḥal. Aya, ruḥ d wayeḍ. Aya, beslama. Ṣaḥa, beslama. Voilà, donc, voilà, d acu ara d-nini, siwlet-d ma tebɣam, aql-i yid-wen. Attan 9:30, mazal, on peut rester encore cwiya. Hamid Khiyari yenna-d, c'est un chantier à long terme, il faut penser à demain. Saïd Kabi yenna-d, c'est pas la faute du gardien. Azul, azul, azul. Azul. Azul, lɛeslama. Ur nselleɣ ara. Ur nselleɣ ara. Aql-aɣ en direct. Aql-aɣ en direct. Ur d-yetteffeɣ ara ṣṣut. D acu ur d-yetteffeɣ ara ṣṣut, ah? Surfet-iyi. Viber-inu ur ileḥḥun ara. C'est pas normal. Ur ẓriɣ acu ur d-yetteffeɣ ara ṣṣut. Ɛiwed-d, ɛiwed-d, ad ṭṭfeɣ s tilifun. Balak ad ṭṭfeɣ s tilifun, c'est mieux. Parce que ttwaliɣ Viber ar dihina, ur d-yetteffeɣ ara ṣṣut. Je suis désolé. Donc, Nasser Menana yenna-d netta, même le gardien hors de la plaque, Hadid est expérimenté, les joueurs en fin de contrat. Hamid Khiyari, n'oublie pas que le MCA a joué déjà cinq avant celui d'aujourd'hui, donc le physique, le MCA est supérieur sur la JSK. Absolument. Ḥsen Ḥanun yenna-d, a Dda Muḥend, Ben Chixa, wallah, qu'il est ce que tu penses, wagi d ṛṛay-ik. Yenna-d Ḥsen Ḥanun, avec le club Aqbu, c'était très difficile, ils ont bien joué, les gars de Bouakaz. Voilà. Yenna-d ḥeqq Rebbi, s'il reste à la JSK. Ah. Bon, d ṛṛay-ik, ɛla kulli ḥal, d acu ara k-d-iniɣ. Ḥsen Seḥnun, kečč aql-ak txedmeḍ une campagne contre Ben Chixa. Voilà, Yeɛla Seklawi, je vous ai appelé par Viber. Voilà. Anda-t wakin i yessawalen? Ur ẓriɣ ara yetteffeɣ-d dihina, mais d akin i d-yetteffeɣ ara. Ur ẓriɣ ara d acu. Ah, oui, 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 c'est la connexion à Internet qui n'est pas bien. C'est la connexion à Internet. Balak qui est mauvaise. Non. J'ai en cours. Siwlet-d, aql-aɣ mazal, win yesmeḥ-s, ma tebɣam ad d-tawim awal. Bɣiɣ kan ad uɣaleɣ ɣer yiwet n temsalt, akken teẓram, yella-d ass-agi, malheureusement, Ur d-yessawal, mbeɛd yettkupi. Ur fhimeɣ ara acuɣer. Voilà. Malheureusement, ass-akini yewweḍ leɛfu Rebbi yiwen n cadre n la direction de la jeunesse et des sports, wakini Mazli Lounes, iwumi rran tajmilt, u xedmen-as dqiqa n tsusmi deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, ass-akini, donc akka i d-partajin dakini di Facebook. Nwala-d yeɛni un message de condoléances n la direction n la JSK dakini, donc ɛezzan tawacult-is, voilà. Rnu-yas yeɛni un message, rnu-yas un message. Allô. Yessawal, yettkupi. Ẓriɣ ara yemmut yiwen akka déjà. Voilà, dakini ɛezzat la direction de la jeunesse et des sports, ad t-irḥem Rebbi, ad d-yefk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is, wid la direction, donc win la direction la JSK i t-iɛezzan, dakini c'est la direction de la jeunesse et des sports i t-iɛezzan. C'est un cadre du secteur akini. Ass-akini yewweḍ leɛfu Rebbi subitement. C'est une crise cardiaque akken qqaren, ad t-irḥem Rebbi, ad d-yefk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is. Nusa-d ar Rebbi, ad nuɣal ar Rebbi. Yedda deg ubrid ur nxellu, deg ubrid ideg ara neddu, yewweḍ ɣer wanda ara naweḍ, ad t-irḥem Rebbi, ad d-yefk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is. Donc, kif i bɣiɣ ad d-awiɣ awal, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim awal, aql-aɣ dakini. En attendant, ad rnuɣ akka ciṭuḥ kan, ur nettɛeṭṭil ara. Ur nettɛeṭṭil ara. Allô. Allô. Allô, oui, lɛeslama. Allô. Allô. Oui, akken selleɣ. Allô. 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 Akken selleɣ nekkini. Allô. Selleɣ-ak-in. Akken selleɣ. Est-ce que tselleḍ-iyi-d? Est-ce que tselleḍ? I la connexion ɣur-wen i diri. La connexion ɣur-wen i diri. Imi ara d-fiber, la connexion diri-tt, donc ur n-selleɣ ara. C'est ça, ur yi-d-sellem ara. Ur yi-d-sellem ara, axaṭer la connexion ɣur-wen diri-tt. Allô. Oui, akken selleɣ. Allô. Allô, ɛiwed-d, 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 ɛiwed-d s tilifun, tilifun ordinaire. Ɛiwed-d s tilifun ordinaire. Ɛiwed-d s tilifun ordinaire. Ɛiwed-d, ɛiwed-d. Ur d-isell ara. Ur d-isell ara, ur ẓriɣ ara, il faut que, ɛni les premiers d-issawlen, normal. Normal. Il est normal à mon niveau. À mon niveau, il est bien. Akken selleɣ. Je suis désolé. Akken selleɣ, nekki selleɣ-ak-in. Allô. Allô? Allô, selleɣ-ak-in. Allô, allô. Il est toujours en contact yid-i hna, mais ulac, ur selleɣ ara. Ur yeḥbes lehḍra, donc ɛiwed-d s ttawil n tilifun. S ttawil n tilifun, ad k-id-nesɛeddi, y a pas de problème. Ad d-tiniḍ ṛṛay-ik. Voilà d acu ara d-nini, aṭas n wid i d-ixedmen les messages, ur tettut ara xedmut j'aime, partagiwt la vidéo daɣen, xedmut j'aime, ça va aider le travail akini ad yeqqim. Xaṭer plus nekkini tettɛawanem s winna-agi s j'aime, s les commentaires, nekkini je peux continuer à travailler i temsalt akini. Donc, ad wen-d-nettawi lexbarat, ad nxeddem akkagi des débats, ad d-tawim ṛṛay-nwen, voilà, il est fait pour ça, nekkni xas akken qqaren leɛtab ur yettwaḥsab, kunwi à vous de voir amek. Tura le prochain match n la JSK, icba-d Rebbi, ɣer Paradou ara terzu la JSK, ma ur ɣliṭeɣ ara. Le prochain match, donc la troisième journée, il y a un problème. Il y a un problème, waqila, non. Attends, truḥ la connexion. Nessaram ad segmen wussan sya d afella, bien sûr, bien sûr, on souhaite, acu ara k-id-iniɣ, il faut toujours souhaiter. Allô. Allô, السلام عليكم. Ah, xir, lɛeslama. Azul, lɛeslama. Anwa i d-yessawalen? Xlifa si Tmizar. Amek? Xlifa si Tmizar. Xlifa si Tmizar. Lɛeslama-k. Anta Timizar? Timizar n Leɣbar neɣ Timizar n Sidi Menṣur? Awa, Timizar n Sidi Menṣur. Xyar nnas, lɛeslama-k. Ihi, d acu ara ɣ-d-tiniḍ? Ad k-d-iniɣ, awa, cwiya kan aql-i, ulac l'équipe, ha? Wallah. Ah, ulac. Donc, ulac, ulac lɛeb, ulac deux, trois passes, ulac, c'est un des joueurs au quartier. Donc, ka uzzlen akkit i Wamara. Ah, wa, wwin-d des joueurs iberkanen, ur tessexdam, ur tesselɛab ula au quartier. Balak ur wulfen ara kan. Ama ma walfen, championnat démarré, cehrayen neɣ tlata yagi de la préparation. Meɛna, acḥal akka la préparé, ulac. Touche deux, trois balles, ulac, trois. Xedmen trois touches de balle. Balak i la compétition ara bdun ad ttbinen. Kya, atan zdat ma yedina, mazal-asen aṭas n lxedma. Oui. Eh, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Mazal aṭas, aṭas, awa, aṭas. D ṣṣeḥ, ttṛaṭin. Awa, les clubs akk la ttawin les joueurs, d timeẓyan, nekkni ulac, ad ttawin kan, ccɣel, nekk les joueurs akk. Ma les joueurs akk. Oui, d ṣṣeḥ. Sselɛaben wigi n dagi, axir wigi ttawin s imelyaṛen akka sidi. Oui, oui, d ṣṣeḥ. Allah ara, akka ṣṣeḥ, ɣaḍen-iyi les supporters-nni, ṣṣeḥ-nni kamel din i yiṭij. Wallah. Les supporters n haut niveau, les joueurs, ulac. Wallah, d ṣṣeḥ. Akka, les supporters n haut niveau. Le stade haut niveau diɣenni. Le stade haut niveau, les supporters haut niveau, les joueurs zéro. Malheureusement. Ah, ouais, dina. Ah, ouais, dina, ma cwiya kan. Aqbu déjà s terbeḥ. Oui. Akka. Aṭas n lxedma, ilaq, mazal lxedma, aṭas. Oui, absolument. Mais joueurs, nous avons comme dit, Benchikh, Azami, sini, dina surtout le 9-nni, tchakut joueur, pas vraiment, il a marqué visé les bois, toujours à voir, toujours à voir. Yekkat s uqerruy ar berra, ih. Amek i la tkarra i yesɛa? Awa, ur mxedmen ara akk ubalun, marqué i tewwi. Berkani, c'est le meilleur joueur, yettarra-t ɣer la touche, yesselɛab winna mi tt-id-yewwi Nami. Ur yesɛi akk amkan yeslen nafni akk. Oui, d acekkaḍ i yeckeḍ abalun. Berkani, c'est kan des chances, ḍɛan akk win i yesselɛab, azma ad imarki. Oui, balak ar zdat ad d-ibin, xaṭi. Il a les capacités. Oui. Oui, d ṣṣeḥ. D ṣṣeḥ. Akka, ma, ki wala i d-iniɣ, ulac le fond de jeu, ulac ayi de trois touches de balle, ulac, ulac. Les supporters, msakit, ɣef 7 n ṣṣbeḥ armi d 9 deg yiḍ dinna, sur le terrain, y a rien. La, d ṣṣeḥ. Stade Abdel, l'équipe lɛali. Nneɛtaben les supporters ass-agi. Ah, oui, nneɛtaben mliḥ. Ṣṣbeḥ-agi d-iɛeẓẓugen ɣef 7 n ṣṣbeḥ, d akubri, umbeɛd tiki, 300 000, la différence 300 000 tiki, marché noir. Oui. Tiki di c'est fou, tiki ixeddem. Acḥal i yewweḍ utiki marché noir dinna? 300 000, iɛeẓẓugen 300 000 ṣṣbeḥ-agi. 300, hein? 300 000, la, 300 000. C'est pas ça, c'est pas ça, i d-yenna. Ilaq cwiya l'organisation, la direction-agi ilaq ad texdem cwiya, ad txemmem cwiya les supporters-agi, wigi d ṣṣeḥ. D ṣṣeḥ. Ah oui, ilaq cwiya, ilaq ad beddel cwiya ɣur-sen, ilaq ad ten-ɣiḍen cwiya quand même, ma souffrir akken i usupporter. Ɣef 5, ɣef 7 n ṣṣbeḥ alamma d 9 deg yiḍ, yernu sur le terrain di walu ulac, vraiment, di ɛṭiṭ n ṣṣeḥ, dagi ɣaḍen nekkini, ṣḥan yiṭij n souffrir. Ẓriɣ d acu yuɛren, d acu yuɛren, ma ulac le résultat, ma ulac le bon résultat, c'est que les supporters ad uɣalen ur ttruḥun ara ar wennar akini. Ah, bien sûr, bien sûr. Umbeɛd ad yexlu. Ah, ma tessufriḍ akken i keččini, yiṭij, lkulli sur le terrain ur tettwaliḍ ara, après, ur tettruḥuḍ ara. Ilaq ad, awa, de recruter des bons joueurs, kan ça. Ma selɛab, ta kan Berkani, sɛa amkan-is titulaire, ẓer amek i d-iselɛab. Oui. Ilaq ad yelɛeb. Ncallah ar zdat, ncallah ar zdat. Ɛla kulli ḥal, mais les responsables, l'entraîneur, les responsables, netta i d-yewwin les joueurs, netta, ur d-yettaf ara tisebba-agi-nni, dagi i yellan, netta i d-irekrutin, Iberkanen akk netta i d-yewwin. Oui. Wid akk l'Afrique, JSK, xemsa neɣ setta les joueurs. Xemsa les joueurs. Xemsa les joueurs. Wala Muludya, d aberkan, mais, wala, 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 wasmi yemmut Ibuṣi, leɛmer yewwi un joueur iṭerḍiqen akka. Oui. Acu-agi s lɛeb, wagi dagi meqqar fkan-asen la chance, aseggas, Oui. Ɛamayen, 3 snin, ad txemmem bonne équipe. Oui. Akka, ncallah, sya zdat ad tseggem cwiya, meɛna qqin akka, ur sefraḥen ara. Démarrage-agi-nsen, déjà contre Aqbu, difficilement. Aqbu, tuli-d aseggas-agi, D ṣṣeḥ. Difficilement terbeḥ. D ṣṣeḥ. La souffrir, c'est contre Aqbu. Oui. Akka, ncallah, sya zdat ad tseggem. Ncallah ad tqeɛɛed ar zdat. Tanemmirt-ik. Ad tqeɛɛed akked di tikkin-agi, ilaq ad s-nxemmem lḥel, souffrir lɣaci. Tesɛa tikki s 300 000, Oui, oui. Akka. Ncallah kan ur ttdikuṛajin ara les supporters. Ncallah ur ttdikuṛajin ara les supporters i les conditions akini. Vraiment, dina chapeau, Oui. Vraiment, kif qqaren, les supporters في المستوى akken qqaren, vraiment. Absolument, absolument. Ana mi akken qqaren, vraiment, ɛṭiṭ-ten ṣṣeḥḥa, bien, xas akken ixeṣṣan, sfeqen-asen, akken i yella, ṛṛuḥ rryaḍi, kif qqaren. Absolument. Oui, d lɛali. Akka, akka, ncallah, les joueurs ad fehmen iman-nsen, ad ɣiḍen cwiya les supporters-agi. Ncallah, tanemmirt-ik. Ṣaḥit, ṣaḥit a Dda Muḥ. Aya, beslama, ṣaḥa, beslama. C'est vrai, il y a un problème, il y a sin les aspects ilaq ad ten-régler rapidement. Amezwaru, zemren ad t-réglen, zemren ad t-réglen rapidement. D ayen akini, la réservation akini les tickets, ilaq ad t-réglen rapidement. Umbeɛd yegra-d le résultat, winna ilaq ad xedmen lmeǧhud-nsen ad rebḥen au moins d akini. Parce que mulac, les supporters ad neqsen, ur ttruḥun ara wennar-ina, umbeɛd annar n 50000 n plaṣat, imagine ad kecmen kan 5000 neɣ 2000 neɣ 10000 personnes, am akken i vide, ad yeqqim vide, diri, yecmet, yecmet wennar akka mihina, ur ttaččar ara d les supporters. C'est pour ça ilaq de bonnes conditions d'accueil les supporters, ad ruḥen, kullec ad yeshel fell-asen. Ma d diɣenni, amek i s-qqaren, les résultats ilaq ad tebɛen, ad d-rnun les résultats. Ma llan les résultats, zemren ad... Azul, azul. Allô? Azul, lɛeslama. Lɛeslama, anwa i d-issawalen? Anwa i d-issawalen? Mehdi d'Alger. Anwa? Mehdi d'Alger. Mehdi d'Alger, lɛeslama-k a Mehdi. Amek twalaḍ le match? Twalaḍ le match? Ah, oui, nwala le match. Amek? Nwala le match, oui. D acu ara d-tiniḍ? D acu l'analyse-inek? L'analyse-inu, qu'on était déçus, tout simplement. Aussi simple que ça. Wallah, d acu i k-iqellqen? Ttwaliɣ belli le stade akked le public, oui, par rapport à l'équipe, l'équipe, elle est pas au niveau n stade akked les supporters. Oui, oui. Absolument. Wallah, Dda Muḥ Saɛid, ma tettwaliḍ Lmuludiyya, akk ad twaliḍ acḥal aya ur rbiḥen ara JSK. Oui. Même si les joueurs-nni d-nettawi, rien du tout, on arrive toujours à battre le MCA s l'art et la manière. Absolument. Asmi nesɛa la société, le grand stade, de tout, oui, terbeḥ Lmuludiyya. C'est pas possible. Ilindi terbeḥ-aɣ, ha? Attention. Ilindi Ala, ilindi nexdem yes nul du 5 juillet. Awa, terbeḥ-aɣ dakini, terbeḥ-aɣ dakini, nniɣ-as. Voilà, on est déçus, Dda Muḥ Saɛid, ṣṣeḥ. Ad k-d-iniɣ, mačči d la défaite, hein, qui fait mal. Mačči d la défaite, c'est la façon de jouer l'équipe. Oui, la façon. I l'arbitre, d acu twalaḍ deg-s? Lukan i yella, lukan i yella le jeu aynat. On crée des occasions aynat. C'est de bon augure. Yeɛni ad nerǧu les prochains matchs, ad tili telhu l'équipe. Oui. Mais ma tettwaliḍ, on n'a rien vu, ccɣel d acelweḥ kan u xlaṣ. Ah, on est déçus s llaba, ma ak-d-iniɣ ṣṣeḥ. Oui, absolument. Ma, donc, ma ttwaliɣ, Oui, oui. Ma t-id-tawiḍ, c'est essentiel d-yefk un plus. Absolument. Neɣ ala? Eh, tura akka. Voilà, nettwali c'est des joueurs simples. Eh, tura, d acu ara k-id-iniɣ? L'équipe akini, i 3 cchur akka kan i d-tennulfa, ha? Llan kra n les joueurs d iqdimen, mais ula d nutni ttikin di yiwet l'équipe i 3 cchur kan i d-tennulfa. Donc mazal, il faut du temps bac ad tesɛuḍ des mécanismes lɛali. Eh, voilà. Ay rnu les matchs amicaux. Les matchs amicaux, mačči d widak i izemren ad qeɛden tarbaɛt. Il faut des matchs de compétition. Balak l'erreur i xedmen, c'est que xeddmen les matchs amicaux d trebbuyaɛ timecṭaḥ, ur sen-fkan ara lqima ad xedmen des matchs amicaux de forte intensité d trebbuyaɛ timeqqranin nniḍen. Muḥ Saɛid, ilaq ad xemmen akk i wanect-agi. I, il fallait ad xemmen i wayakini. Eh oui. Ah, bah oui. Nekkni aql-aɣ on critique wigi ixedmen annect-agi. Eh ben oui, les choix i xedmen. Parce que ayɣer? Ma twaliḍ une grande société, un grand stade, ayen ccɛeb meskin yeḍmeɛ, iɣil d acu yellan. Ad iruḥ ad ixdem meskin la chaîne ɣef lbis pour voir un niveau pareil, wallah, c'est décevant quelque part. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Ad d-ifk Rebbi. Voilà. Daɣen l'entraîneur, bid Rebbi yeɣleḍ. Ad txemmeḍ ad tesleɛbeḍ deux Boudebouz d'entrée. Oui. Physiquement, iban belli il est pas au top. Oui. Ad t-id-tkecmeḍ le deuxième mi-temps, balak les dernières 15 minutes. Ad tesleɛbeḍ Rǧem d'entrée. Oui. Balak ad yili mieux. Il était absent, ur yezmir ara. Nniɣ-ak icba-d Rebbi, icba-d Rebbi Boudebouz. Match important, tkecmeḍ d'entrée. Icba-yi-d Rebbi Boudebouz, yessekcem-it-id pour la galerie, c'est pas pour jouer. C'est pour... Ma yella yessekcem-it-id pour, alors là, ma yessekcem-it pour la galerie, c'est encore plus grave. Non, parce que le public yettraǧu ad t-iwali. Yettraǧu ad t-iwali. Bɣan ad t-walin. Les réseaux sociaux heddren fell-as. Ur claɣ ara si le public ma yebɣa ad t-wali, ad teskecmeḍ un joueur qui n'est pas en top physiquement. Akka, c'est pour la première fois, c'est pour marquer. À domicile. C'est pour marquer le coup, c'est tout. Malheureusement, ça n'a pas marché. Analysé, ma la ixemmem faux yakk. Yezmer lḥal yeɣleḍ, yeɣleḍ. Voilà. Ma ça des idées pareilles, là, c'est grave, hein. Yessekcem kan ifid le public, netta mazal akk il est pas physiquement, il est pas même pas à 60%. Bṣeḥ. Ah, xaṭer un public, ass-agi, il est dégoûté, irkel ass-agi. Ah, il y a de quoi. Ass-agi, on était déçus, ass-agi. Bien sûr. Ni résultat, ni la façon de jouer, ni tactique, ni rien du tout. Il y a des ratages. Mouloudia, Mouloudia, lɛeben très bien. Il y a des ratages, il y a aṭas n leḥwayeǧ. Aṭas n leḥwayeǧ n diri. Oui, un petit fond de jeu. Ah, kuni walu irkel. Weqqer kan ar zdat u xlaṣ. D ṣṣeḥ. On est dégoûté quelque part. Maɛlic, maɛlic. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Chaque année neqqar-d aseggas. Wallah, a Muḥ Saɛid, à Stade Amina, j'aurais aimé lukan i kemmlen du 1er novembre, en attendant de faire une bonne équipe. Anki waki. L'équipe-agi di Tizi Ouzou du 1er novembre, ad klassin au moins le podium, umbeɛd ad txedmeḍ une équipe yelhan. Ad tkecmeḍ ar stade-nni, s l'équipe ay yilin à la hauteur du public akked stade. Iban kini. Les matchs, il y a un décalage quelque part. Iban kini lweqt ideg akk i ṭṭalaben akk bac ad uraren deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, nniɣ-asen, il faut pas se précipiter. C'est comme en football. Ma tebɣiḍ ad tawḍeḍ le but-inek, il faut pas se précipiter. Bien sûr. Ruḥ s leɛqel. Bien sûr. Melmi theggam akk ttawilat pour accueillir les supporters, et cetera. Umbeɛd ruḥet ar din. C'est ça. Bien sûr, a Dda Muḥ Saɛid. Tura l'équipe, مثلا CRB, l'USMA, yesɛan des bons joueurs et tout. Ma d-ruḥen ar Tizi Ouzou dans des conditions pareilles. Oui. Ad din rouleau compresseur, ad écraser di le jeu. Oui, oui. Mazal ur tesɛiḍ ara l'équipe ay yilin ad tlab di stade Amina, wala mazal. Ça va être difficile, là, ça va être difficile. Akka, tanemmirt. Ilaq di stade Amina ad tiliḍ prêt dans, oui, prêt di kullec. Wallah, mazal, on n'est pas à la hauteur du stade, mais dommage, le public était à la hauteur. Akka, tura, ayen d-yeḍran, yeḍra-d. Tanemmirt-ik, merci beaucoup mi d-tessawleḍ. Aya, ṣaḥit a Dda Muḥ Saɛid. Aya, bslama, aya, bqa ɛla xir. Merci, donc, voilà. Attan qrib 10. Bilal Ben Ɛisa, tceyyɛeḍ-aɣ-d un message. Ma tebɣiḍ ad tessiwleḍ, siwel-d. Aql-aɣ dakini, siwel-d. Azul. Azul. Azul fell-awen. Azul, lɛeslama. Anwa i d-yessawalen? Bilal si Varsovie, si tmurt n Stéphane Jaworski. Oui, oui, lɛeslama-k, ça va? Labas, lḥemdullah, labas. Lḥemdullah. Amek, d acu ara ɣ-d-tiniḍ, amek i tettilim dinna, ça va? Labas, labas, cbaɣ timlilit am nekk am les supporters akk. Oui. Ass-a beɛdeɣ ɣef tmurt. 18 n sna-agi segmi ffɣeɣ si tmurt, ameɛna mazal-iyi ar ass-a n wass-a, tettabaɛ JSK, hein? Bah oui, akka. D lɛali. Bɣiɣ kan ad d-fkeɣ tikti-inu, oui, bien sûr, ɣef la JSK. Asawaḍ ɣur-k, atan ɣur-k. Nekkini, tikti-nni, win akken i d-iɛeddan tura, umi sliɣ. Mi k-yenna belli meḥsub ad neqqim deg unnar n 1er novembre. Ad d-iniɣ ṣṣeḥ, nekkini, u meḥsub ur, maca ad ak-d-iniɣ belli meḥsub wufqeɣ ṛṛay-agi, ad ak-d-iniɣ, aha, nekkini ar ɣur-i, d lɛeqliya-nneɣ i ilaq ad tbeddel. Ah oui. Ayɣer? Axaṭer nekkini d yiwen. Zemreɣ ad ak-d-iniɣ, bon, tura aql-i qrib 45 sna di leɛmer-iw. Allah ibarek. Asmi lliɣ, Allah iselmek, asmi lliɣ étudiant, segmi ḥemmleɣ la JSK, j'avais même fait un projet de fin d'études, qqaren-as stratégie de marque pour un club de football. Xaṭer nekkini, j'avais fait des études d'ingénieur commercial. Oui. Ça remonte à il y a plus de, quand j'étais jeune, asmi lliɣ di l'université. Oui. Et donc, le projet-nni-inu, voilà, j'avais parlé de tout ça, c'est-à-dire le stade, tout ce qui concerne la stratégie de marque du club, c'est-à-dire l'image de marque du club, c'est-à-dire le stade, le merchandising, la billetterie, la communication, tfehmeḍ? Oui, oui. Donc, nekkini le message-nni-inu, imḍebbren n la JSK, di leɛnaya-nwen. Il faut qu'on soit visionnaire. Berka-aɣ le bricolage-agi hana. Oui. Berka-aɣ meḥsub, nekkini, ar ass-a n wass-a, ad ttwehhimeɣ amek nesɛa un stade de 50 000 places. Oui. Mazal les supporters, ad d-yettas supporter ad yeswaḥ si taddart, s Zahran syin, nekkini seg Ɛeẓẓugen neɣ si Mikli, ad d-yaki deg yiḍ, tfehmeḍ, avec le risque, tfehmeḍ, un accident, s-iḍru un accident deg ubrid, ad iṣṣer Rebbi. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Ad iruḥ ad yeɛteb meskin, ad ixdem la chaîne dinna, bac, suref-iyi ɣef wawal-agi, akken ad iruḥ ar stade n 1er novembre, semmeḥ-iyi, ad yaɣ tiki seg Ṭuṭuc. Twalaḍ Ṭuṭuc-nni, semmeḥ-iyi ɣef wawal-agi, D ṣṣeḥ. Nnas le guichet, d lɛib, d lɛib. Meḥsub, nekkni annar, annect lḥiyya, nekkini ẓriɣ-t-id ilindi mi ruḥeɣ ar tmurt. Oui. Kecmeɣ ɣer daxel, ula d-nniɣ fell-as, ur nesɛi ara plateforme en ligne. Ar ass-a n wass-a, mazal ur nesɛi ara une cellule de communication. Oui. Il y a pas de porte-parole du club, il y a pas de site internet, il y a pas de directeur marketing, il y a aucune stratégie de marque merchandising, il y a pas de plateforme pour acheter des billets pour les supporters. Annect-agi yakk, les anomalies-agi hana. Voilà, c'est des problèmes de gestion. Donc ça d'abord, c'est l'aspect qui nous concerne, donc déjà, il y a aucune vision pour rentabiliser, c'est-à-dire le stade, en général, faire du club ce qu'on appelle une vraie entreprise. C'est-à-dire, xaṭer nekkni atah newwi-d tura Mobilis, neɣ akkagi, newwi-d Mobilis. Oui. D acu i ibeddlen? Ibeddel acemma. Mazal lɛeqliyat-nni n zik. Xaṭi. Oui, oui, tura nekkini ad d-ttakeɣ tikti-inu, ma d agi la ɣelṭeɣ, ulac aɣilif, c'est-à-dire, on est là pour débattre. Absolument. Bṣeḥ nekkini, moi, je suis en train, voilà, moi, je suis en train de constater des faits, c'est-à-dire, nehder avec ce qu'on appelle pragmatisme. Voilà, nekkini tura la ttwaliɣ, ad ttwaliɣ belli ɣas akken newwi-d Mobilis, newwi-d des joueurs à coup de milliards, oui, oui, avec des salaires, nekkini aql-iyi dagi di l'Europe, impossible ad xedmeɣ 100 sna ur ttawiɣ ara salaire n les joueurs n la JSK. Oui. Et pourtant, labas bien, yeɛni, lḥemdullah. Bṣeḥ jamais ur ttaɣeɣ ara nekkini un salaire i yecban wid-nni. 500 melyun, 600 melyun, acu tuwec tura-agi? Fehmeḍ? Yerna nekkini ttwehhimeɣ. Mazal-aɣ, mazal yettsemma imḍebbren, ar ass-a n wass-a, ad sellen i lehdur n Buzniq. Yettsemma ad ten-d-inin les supporters, semmeḥ-iyi, suref-iyi ɣef wawal-agi, di leɛmer-nsen 20, 21 ans, c'est des petits jeunes, akkagi di Facebook, ad sen-inin, awit-aɣ-d les grands joueurs, ad ruḥen, ad sen-sellen i les pages-agi n les réseaux sociaux, ad d-ttawin les joueurs à coup de milliards, alors qu'il y a des jeunes, am Berkan neɣ Axrib, ur ttlaɛben ara. Winna, le gardien qui a remplacé le jeune du club, qui a remplacé Gaïa. Mačči iselk-aɣ-d face à face. Mačči iselk-aɣ-d un but incroyable, Mouloudia iselk-it-id. Yerna daɣen kif kif contre Aqbu, il nous a sauvés à la dernière minute. On donne pas la chance aux jeunes du club. Ɛlac, ayɣer mazal ɣas ass-a, la politique-agi hanan recrutement à coup de milliards, juste pour faire plaisir, meḥsub wigi hana i yettjaqen, i yesreɣruɣen sya u sya, les pages Facebook, tfehmeḍ? Ṣafi, d-iniɣ daɣen ayɣer. Axaṭer tout ça parce que, voilà, awal amezwaru, xaṭer sellen i d acu d-qqaren wigi lɣaci-agi n Buzniq. Oui. Daɣen axaṭer y a pas de stratégie réelle de communication neɣ qui fait que le club meḥsub, voilà, ait une image respectable. Tfehmeḍ? Tura nekkini, je comprends pas. Amek l'entraîneur, مثلا, je te fais un exemple. C'est pas normal que l'information ad d-tas sɣur, bon, j'ai pas envie de citer les noms des journaux, voilà, par respect, j'évite ça, xaṭer nekk ur heddreɣ ara ɣef yismawen n iǧernanen. Bien sûr. Voilà. La preuve, aql-i heddreɣ yid-k sans citer les noms des journaux. Oui. Mais je suis sûr keččini daɣen teẓriḍ, u yerna ma d agella ɣelṭeɣ ini-yi-d, c'est pas normal que l'information arrive d'une chaîne flaniya, neɣ un journal flani, ils font, مثلا, mi ruḥen l'équipe la Turquie en stage. Mais il y avait ni image, ni truc, ni rien du tout, ni rapport sur le stage. Les images, les interviews ttruḥunt-d sɣur les chaînes كذا وكذا. C'est pas normal. Donc, annect-agi irkel. D acu ay yeḍrun? Ma yeḍrun annect-agi irkel, ça crée ce qu'on appelle des rumeurs. Des rumeurs, des rumeurs, ça crée de la zizanie. Donc ça déstabilise le club, annect-agi hana. Tfehmeḍ? Zemreɣ ad k-id-jawbeɣ cwiya ɣef winat, parce que ɛeddaɣ dagi comme journaliste, bon, tura je suis à la retraite. Donc, ssneɣ à peu près qu'est-ce qui se passe en matière de communication. C'est pas uniquement au niveau de la JSK, non, c'est partout. Les gens ḥesben la communication d lɛeb. C'est-à-dire, ad nommin yiwen chargé de communication. Ad nommin chargé de communication, ad yessexdam peut-être quelques mots neɣ des images i la page Facebook, mais il ne connaît rien d'autre. Mais l'essentiel, yeṭṭef amkan-nni la communication. D acu mbeɛd, d acu ixeddem le chargé de communication, akken t-ssneɣ dagini, même les institutions, le chargé de communication, d acu ixeddem? Tura, xeddmen cwiya Facebook. Mais le reste, ttinvitin-d le journaliste, ticki le directeur, neɣ l'adjoint-ines, ad yexdem une conférence de presse, neɣ ad yedéplacer quelque part, ad ruḥen, sɛan la liste des journalistes, ad ten-id-invitin, ruḥet-d ad tḥeḍrem ass flan. D wagi le rôle-nsen. La communication, ça s'arrête au niveau de ce... C'est pas ça, la communication. Mais à penser, akka d-tenniḍ akkagi, ad yili un stage, ad ruḥen, ad d-saken l'information pour le public, ad tsuxam, wagi, il faut pas trop espérer. Il faut être compétent i leḥwayeǧ-agi-nni. On est en train de faire n'importe quoi. Eh, voilà. Ani coupé, voilà. Ttsellimeɣ ɣef tmurt n Ziwatku. Tanemmirt-ik mi d-tessawleḍ. Icebba-yi-d Rebbi. Bilal i d-yeqqlen. Allô. Kemmel awal-ik. Semmeḥ-iyi, sruḥeɣ kan. Maɛlic. Ur d-nniɣ ara acu d-tenniḍ di taggara. Nniɣ-ak-id, voilà, la communication, il est simple, nekkni ɣur-neɣ. La communication, tu as le poste de communication, tu invites les journalistes, tu les orientes, mais c'est tout. C'est ça la communication, nekkni ɣur-neɣ. Mais communiquer avec le public, avoir l'art de produire, d'offrir un produit pour le public, i la structure-inek, tinna, c'est pas l'apanage de n'importe qui. Exactement. Donc, ur txeddmen ara. On est en train de bricoler, hein. Voilà, c'est du bricolage, c'est un bricolage. Voilà. Du bricolage, c'est de l'éternel bricolage. Moi, pour moi, un club professionnel, il doit être professionnel à tous les niveaux. Semḥ-iyi, waqila theddreḍ, xaṭi ur la k-selleɣ ara. Non, non, xaṭi, ur heddreɣ ara, balak tesleḍ i baba-nneɣ. Nniɣ-as, un club, pour qu'il soit professionnel, voilà, il faut qu'il soit professionnel à tous les niveaux. À tous les niveaux, que ce soit le stade, que ce soit le stade, que ce soit la billetterie, que ce soit le merchandising, que ce soit la vente de maillots, l'image de marque du club, la communication, et cetera, et cetera. Yani, voilà. Nekkni, voilà, on continue de naviguer à vue. Et كذا, encore une fois, nekkini, vraiment, je tiens à saluer le fair play des supporters ass-agi hana. Absolument. Et voilà, donc, pourvu que ça dure, pourvu que ça dure, oui. C'est très bien, malgré, meḥsub, le fait que, voilà, on a pratiquement vu un match, oui, un non-match, il y avait, voilà, sur le plan tactique, sincèrement, il n'y a pas de transition entre les lignes. Tactiquement, le milieu de terrain, quasiment, il est inexistant. Contre Akbou, bon, on a eu de la chance, on a pu remporter les 3 points, mais tout le monde, lɣaci akk meḥsub walan belli bessif kan i nerbeḥ. Absolument. Ass-agi hana Lmuludya, ilaq ad d-nini, stahlen ad rebḥen. Stahlen ad rebḥen. Donc, voilà, tura nekkni, bac ad neqqim kan, meḥsub ad d-nini belli Lmuludya meḥsub i llan, meḥsub xir-nneɣ, ad neqqim kan deg wawal-nni. Non, nezmer ad nekkni neqqim kan, meḥsub ad d-neqqar kan belli meḥsub les autres équipes i ɣ-d-yifen. Tura nekkni, est-ce qu'on veut réellement travailler à long terme ? Est-ce qu'on a une vision à long terme ? Ama, est-ce que, مثلا, tura, c'est pas normal, on parle jamais, مثلا, du centre de formation, on en est où avec le projet ? Les jeunes du club, c'est pas normal, chaque saison. Wagi ad tent-nehder abrid nniḍen. Tanemmirt-ik, tanemmirt-ik, ad nwet ad nɛeddi qrib tura, aṭas i nexdem, neqqim 2 sswayeɛ. يعطيك الصحة على كل حال. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Siwel-d abrid nniḍen. Inchallah, j'espère que, puisque il y a nesɛa tagnit meḥsub bac ad d-nsawel, inchallah ad d-nernu ad d-nsawel tignatin nniḍen. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, merci beaucoup. Nxeddem presque chaque jour à partir de 21 heures. Voilà. Tanemmirt-ik. Inchallah, inchallah, ma nestufa, xaṭer, bon, nekkni daɣen. Melmi testufaḍ? Melmi testufaḍ? Tanemmirt-ik. Merci beaucoup, ṣaḥit, ɛla xir. Aya, beslama, beslama. Ṣaḥa, ruḥ d wayeḍ. Ṣaḥa, merci. Tanemmirt, donc, voilà, newweḍ-d ar taggara n tedwilt, ce n'est pas la peine ad nsiwlem. Tura, newweḍ-d ar taggara n tedwilt. Je suis désolé, je suis un peu fatigué. Donc, ad neḥbes kan dakini, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir n lehna, ar tufat.